juhataja, tervitan sind siit Kose kirikust 5. paastoaja pühapäeval. Tere tulemast kaasa palvetama meie tänasele palvusele. Me alustame seda kolmainu Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Lugemine 43. psalmist. Mõista mulle õigust, oh Jumal, ja aja mu asja halastamatu rahva vastu. Päästa mind petise ja ülekohtuse mehe käest. Sest sina oled mu Jumal, mu tugev kaitse. Mispärast sa tõukasid mu ära? Miks ma pean ikka kurvalt käima oma vaenlase surve all? Läkita oma valgus ja oma tõde. Need juhatagu mind, need viigu mind sinu pühale mäele ja su hoonetesse. Et ma tuleksin Jumala altari äärde, Jumala ette, kes on mu ülim rõõm, ja tänaksin kandega sind, oh Jumal, minu Jumal. Miks sa oled nii rõhutud mu hing ja nii rahutu mu sees? Oota Jumalat, sest ma tahan teda veel tänada, oma abi ja oma Jumalat. Kurbus, ahastus, hirm, ebaõigluse kogemus, üksindus, haigused, isoleeritus, kannatused. Need on osa iga inimese elust. Mõnikord on kannatusi rohkem, mõnikord vähem. Mõnikord aga liiga palju. Siis hiilivad ligi enesehaletsus, nurisemine, viha. Tekib tunne, et vajume aina sügavamale kuristiku põhja ning keegi ei aita. Keegi ei hooli. Maailm meie ümber muutub aina kitsamaks ja kitsamaks.
kui tihti julgeme niisuguse ängiga minna kaasinimeste juurde, rääkida sellest, mis päriselt tähtis on või päriselt haiget teeb. Kuivõrd julgeme usaldada Jumalat ja loota tema õigusele, mis taastaks algse suhte looja ja loodu vahel. Üks vana lugu, mis on ilmselt paljudele tuttav, räägib mehest, kes läks üksi pikale rännakule. Ta oli juba ei tea mitmendat päeva teel, näljane ja väsinud. Ta jõudis oma teekonnal rannikule, kui äkki ootamatult puhkes torm. Meri vahutas ja möllas. Raju haaras mehe oma embusse, nii et edasiliikumine muutus üha raskemaks ja vaevalisemaks. Tema jalajäljed vajusid üha sügavamasse liivasse. Üle õla tagasi vaadates nägi mees enese üllatuseks oma jälgede kõrval teisi, kergelt astutud sammude jälgi. Kes võiks küll käia minu kõrval, mõtles ta ehmunult. Korraga kuulis ta häält, mis ütles: sa andsid lubaduse mind järgida ja palusid mul käia koos sinuga. Seda olen ma ka teinud. Mees vaatas veel kord tagasi. Talle meenusid hetked, kui ta oli tundnud end üksikuna ja õnnetuna. Hetked, mil edasiminek oli vaevu märgatav ning lootus kunagi eesmärgini jõuda hakkas kaduma. Äkki märkas ta, et liival on vaid ühed jalajäljed. Sa ütlesid, et käid mu kõrval, issand. Aga kus sa olid siis, kui ma sind vajasin? Miks sa mind hülgasid, pahandas mees. Siis kandsin mina sind, kõlas vastus. Nõnda ei ole me ka kõige sügavamas kuristikus või katsumuses üksi. Jumal kannatab koos meiega. Tema kannab meid. Tema võib muuta valu ja kurbuse rõõmuks, mis juurdub Jumala kõike võitvas armastuses, levib püha vaimu hinguses ning jagab Jumala rahu ajalikus, poolikus maailmas, kus ometi on olemas Jumala riigi seeme. Apostel Pauluse sõnadega: Jumala riik ei ole mitte söömine ega joomine, vaid õigus ja rahu ja rõõm pühas vaimus. Laseme ennast sellel vaimul kanda ja juhtida.
armuline Jumal, me täname sind, et sa oled meid ristimises võtnud oma laste suurde perre. Uuenda ja toida meie kõikide hinge ja liida meid tugevamini ühiseks Jumala laste pereks. Jeesus Kristus, meie lootus ja elu, luba, et sõnum ristist koostaks maailma äärteni, ka kõigi nende juurde, kes sind veel ei tunne või ei söanda oma poolikusest sinu ette tulla. Ava meie südame silmad sinu risti valguses, nägema oma poolikust ja eemale jäämist sinust. Lase meil sinu risti surmas ära tunda jumaliku armastuse suurust. Anna meile julgust avada sinule oma südame sügavamadki sopid. Vabasta meid vihkamisest ja kadedusest, kõrkusest ja ükskõiksusest. Kingi armastust ja ühtehoidmist sinu ja üksteisega. Ole meie sõpradega sõpruskogudustes Espos ja Hollolas, meie eestpalvekoguduse Tartu Pauluse kogudusega. Luba meil jagada oma elu, usku, lootust ja armastust. Andku sinu ristisurm meile surmatunnil jõudu, lootust ja rahu. Vabasta meid hirmust ja meeleheitest ning anna julgust tunnistada. Kui me elame, siis elame Issandale. Ja kui me sureme, siis sureme Issandale. Ja Issand, kuule meid, kui me palume sind nii, nagu sina meid oled õpetanud. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle oma rahu. Kolmainu Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.